lagi? Gua juga kalau ada duit masa gua nggak bayar. Ya tapi gimana? Saya mau modalnya kembali lagi nih. Lo langganan saya di ujung sana tuh. Dagang jangan judes, Ro. Kagak laku. Ya nggak judes. Dagang judes-judes lo. Yang baik juga dah lo sekayanya ada wortel. Wortel. Ya wortel sih ada, Po. Ada banyak. Oh iya, ada. Ada. Tuh. Mari, Ro. Semua juga boleh, Ro. Tapi gua duitnya nanti hari Rebo. Lu masa setengah liter ya, Ti? Mat. Itu enak nasinya, enak dulu. Abis saya udah puas semua. Tinggalin orang-orang lah. Jadi nggak nafsu makan jadi begini. Mak. Gua keder, gua ngeliatin ini nih. Abis bijak kerupuk. Nek, ganas amat, Nek. Bukan bikin lemas, bikin ganas. Tahu utang itu udah banyak begini. Mak, tadi pagi-pagi dah gua habis goreng nasi itu. Belum nggak makan, buat naik ini matang ini makan. Mama lu bengisan dia. Mak, hah? Kalau si kurang nanti gimana? Jual aja gelang mak dia tuh. Tahu beli bikin lama kayaknya bukan bikin seger, bikin letoy habis. Mak, ngomot lama kemana penelitik. Mak, jual aja gelang tuh utang. Emang mati mau laku? Lembaga mau jual kemana? Itu liatin bikin ganas, itu liatin. Liatin bikin ganas, bukan bikin lemes, bikin ganas. Tempe mama dia embat, nasi mama dia embat. Ayo lu, ayo. Nasi mama dia embat. Nasi mama dia embat. Enak lagi dong. Biarin. Mama tuh dorong capek-capek. Biarin aja orang lagi. Bukan bikin lama, bikin meneot, bikin seger. Udah makan. Orang lagi bekasin, nantepin aja. Mana launya diembat sama dia semua. Itu ada tuh. Cengeng ngongkuan lu. Siram sayur lu. Tuh mulut belepotan dong. Udah, mau makan, mau makan dulu. Yang ini aja ngambil yang piring orang. Sih dia tahu gini nggak sanggup deh, Mak. Sanggup deh. Mana makannya cepet bapak. Itu tadi. Orang nak ambil dong. Apa yang enak nasi males. Ampun dah. Ti, katanya 2 minggu mati, ini bukan mati, Ti. Iya, juga. Malah bikin gesit, malah bikin seger lah. Makan kita kan kedua sama dia capek ngurusinnya, kencingnya, makannya, nyuci pakaiannya, cerewetnya. Duitnya hasil belum. Iya, udah utang masih pulau udah bertumpuk. Habis pada belum tuh ke gelas-gelas. Lah, ilah, ilah. Ini mah kalau yang apik ini kagak mau makan sama dia ini. Katanya giginya ompong itu biar ketimun mempan. Tahu deh, pusing. Ini bagaimana, Ti? Tahu. Mana serakah banget. Itu ikan ada 2 potong. Lah! Takut kehabisan, itu belum habis itu. Itu belum habis. Itu belum habis. Perut bengkak. Perut. Ya Allah ya Rasulullah, kemasukan apa ini dia makan ini? Cing, cing. Ini lagi kemasukan setan, Cing. Apa? Minum, udah jangan minum. Utang, Mak. Utang sayur. Masih kurang utang. Utang, Bang. Nih mana nih, mana? Apaan nih? Apa? Jangan nyangkain orang nih. Nih, apa? Apa? Mak. Cincin. Kesuap kali ikut temen nasi. Itu kesuap, makanya makannya jangan lakus. Banget ada buru-buru kali. Wah, gua pada gede banget. Wah. Mau. Itu kalau nasi penuh di mulut jangan ngomong, nggak mancrot. Cincinnya mana? Taruh, taruh nih. Orang kata Kesualan, ketelan. Cari, Mak. Lah, ada bamburan dah. Kalau Gimana? mana nih? Lu ambil deh. Kagak. Tadi naruhnya di mana emang naruhnya? Kagak, kagak. Kagak. Makan bocah digebukin juga. Nyolong nih, cincinnya hilang. Lu tong tuh dia yang nyolong. Cari dulu, cari dulu. Gimana naruhnya? Dan kebiasaan ini barang orang lu, gua hajar lu, gua masukin ke dapur lu. Gua makan kagak keseretan ini mah. Cari, cari. Gimana? Orang kata kecaplok. Tuh. Itu apaan itu? Apa tuh? Iya. Wah. Orang kebangetan repot sama nasi. Mama tadi gua gebukin. Cincin lolos. Wah, amat sih. Utang-utang banyak duit, ngumpulin duit terus kali kecapean ya. Lagu bapak lu. Lagu. Kaki gua sakit. Sakit? Au ini kaku sebelah. Oh, kena setrum kali. Setrum. Rematik kali. Oh. Ro, sayuran apa taksiran yang vitamin, Ro? Ah, ini vitamin. Kalau buat bayam memang vitamin. Vitamin. Supaya hilangin rematik. Ah, ini kangkung buat tidur. Kangkung ini? Iya. Ah. Kangkungnya udah begini amat temannya. Kangkungnya. Tapi mesti segar itu. Segar. Pokoknya ada vitaminnya. Nah, ini pare. Rasanya pahit, ini obat juga. Pare emang gue suka, kopi pare. Kalau ada sumur. Sumur? Ah, lah. Makan pete. Mau nyemplung lu nanyain sumur? Bukan, kalau pipis. Kalau pengen pipis ke sumur gitu, ini makan pete. Oh, ngomong lu, pete berapa nih satu? Murah, satunya cuman berapa, 500. Utang deh gua, Ro. Hah? Utang. Utang? Ya. Gimana utang? Kemarin belum habis, apa yang ngitungnya apa? Ngitung apa? Hitung duit. Duit dari mana gua, Ro? Katanya dapat 5 mil. Ngomong pakai mil apa sih? Miliar. Miliar kali. Miliar apa? Iya gitu. Tahu, Ro, gua duit belum ada. Orangnya juga belum juga mau mati. Masih hidup-hidup juga. Jadi kan janji mati seminggu. Sampai sekarang belum mati. Mana utang gua banyak. Cekek di situ. Cekek. Habis lu mati-mati juga nih, kapan mau bayarnya sih? Kapan mau bayarnya ini? Nanti kalau dia udah mati juga gua punya duit, Ro. Masa dapat kemarin ngutang. Kapan mau bayarnya? Kapan? Lu kejam amat, Ro. Buat begitu kan buat modal lagi. Gua juga kalau ada duit masa gua nggak bayar. Iya, tapi gimana? Saya mau modalnya kemana lagi nih? Belum langganan saya di ujung sana tuh. Dagang jangan judes, Ro. Kagak laku. Ya nggak judes. Dagang judes-judes lu. Yang baik juga dagang sekayanya ada wortel. Ya wortel sih ada kok, ada banyak. Oh iya, ada. Ada. Tuh. Mari, Ro. Semua juga boleh, Ro. Tapi gua duitnya nanti hari Rebo. Ini bakalan datang kali ini duitnya nih. Rebo. Hari Rebo ya. Rebo. Nah, Rebo mah Rebo mana aja, Ro. Ah, hari Rebo ya. Nah. Ini kerupuknya lagi, enggak? Kerupuk boleh, bakal nenek-nenek. Waduh, Hah? Belanja. Iya, Pak RT. Iya, Pak RT. Ini Bu Nori. Betul, dagangan lu. Oh. Ya lumayan, ada pare juga tuh. Begini kita aja nih dagangan gua. Ah, tadi di sana. Ya, ketolok ke sana. Nunjuk ke sono dong, nggak lihat apa? Tadi di keliling kampung sana. Nah, ini mau ngapain? Sakit, Pak RT. Hah? Sakit. Ini mau ngapain pakai tungket? Sakit saya. Bisa pakai tungket emang apa? Sakit. Sakit kali ini. Iya sakit. Lah, belagu banget. Belagu, orang sakit belagu nih, kaki saya berat sebelah ditenteng nih Pak RT, nggak bisa. Kenapa, Mak? Sakit apa? Kaki saya ini kaku sebelah. Tahu rematik apa-apa, tapi sih. Sebelah lagi nggak begitu? Hah? Nggak begitu? Yang sebelah masih bisa tapi sakit. Oh, itu rematik namanya. Rematik, kecapean saya sakit nih. Apanya? Kaki. Kaki. Sebelah mana? Kanan, kiri? Kanan. Kanan. Rematik itu, Pak RT. Rematik kangkung pete itu nggak boleh. Oh, sama bilang. Tuh, ini. Sama obat juga gak ngerti. Obat juga jangan sembarangan makan obat. Kalau bukan obat itu resep dokter. Jangan beli sembarangan. Banyak sekarang banyak obat-obat palsu. Tuh, Ma, dengerin. Budeg orangnya tapi otaknya normal. Bukannya salah makan obat, budeg. Gua lagi sakit. Ngapa? Kecapean dorongin nenek-nenek. Ngapa tawain? Nih, Yang di sini sakit Lela mana? Lela ada, makanya. Oh, udah pulang? Ada. Ke kampungnya? Ada di dalam. Dia lagi dia masih sehat sekarang. Ini kapan pulangnya? Ada! Ada! Sewot. Gimana dia mati serak banyak jadi orang diseksa hidup-hidup sih. Ngomongnya susah udah. Ada. Bilangnya apa teh? Jadi Lela sekarang sehat. Teteh sip. Hah? Buset nama gue si Teteh. Ini Pak.